Haino hai lamsogo ani channel no. Tini hinkhe ang boro thangnai hinwi okhormani boro thang norokno tei kisani pore sawi khwna rinai nai tongdi sanjagwi thangkha. Nai tongdi chesa sak logi riwi. Tang hinkhe chwng ko tam tam sanani sai kaisa borokno saka o kwsao. Ang tini se first time habo chini Santi Bazar o restaurant kwtal khulukmani jaga o. Mane kwtal ya baluk kha do hinkhe hai phano ang tini se first time habo oro hapjak ya ang. Hinkhe iko sok paikha. Ah jaga o haino sikon mikon rok bo. Hinkhe chwng momo chana hinwi sai kai phaikha. Salamjak ya pho mane bo tak salamjak kha ta hinkhe chwng tinjon. Tinjon bisingo tinjon no momo chanai. Hinkhe tai ang khe chicken lollipop chanai borok khe chaya. Ang khe chanai ang khe double double. Hinkhe bwswk jani wait khai nangno saimaya pho wait khai Adha ghonta. Adha ghonta. Hinkhe ko background o nugwi tongkha norok sanjagwi tongkha, hor wngwi thanai oro nokha hinkhe. Nini hojagiri tamo. Ang tini borok thangna hinwi phaimani norokno sai khwna rwnai tabuk nai tongdi. Tini ang mane eko bag rok twijak already. Ang program o thangna hinwi okhormani se. Hinkhe o ko ayang Kola Bagan pho Champanagar phaisingo ang bwswk kaham khe saimaya ah jaga o. Program thangna hinwi okhormani hinkhe aro thangna hinwi okhorkha already bazar thangna sogwi hinkhe ang mane Dara Krishna bai teisa kok sana kok sawi twnwi mane tak sanai phaiya tei phaiya tong sidi mane nangliya hinwi sakha ta ang gan extra da duita se hinkhe ba gamorokni bagwi tong sidi hinwi sao hinkhe ba. Hwnkhe ang tei thangna nangliya hinkhe emne bo ang aswk mane tamo sanai tini aswk sok kwrwi thangnani muchungya. Hwnkhe nogo bo mana khaio, jotono mana khaio ano, hwnkhe ang bo thangna muchungya. Hwnkhe onek hamjakha ang tini thangna nangyani bagwi, hwnkhe tabuk chwng restaurant o phaikha ta hwnkhe bazar o berainai jaga rok kwrwi hwnkhe ba, hwnkhe ang bo first time thangna naio hwnkhe o jaga habwi naiya hwnwi chong tongkha ta. Hwnkhe nai tongdi chesa chwngno logi rwui. Aya, tamo. Naithokmani mar sukha bwle pink colour da tamo jani wngwi tongkha ma ang siniya. Naithok sukha. Hinkhe eko ta chini Santi Bazar ni restaurant omo hinkhe chikon mikon ta tai kwswk. Tini se ang first time habo ham naijakya. Ang hapjakya bwla. Oroni sok paikha, mane chini oroni chini momo sok paikha, omorok khe phat phat khe ma tanglai kha, naikhe ukhwijakma de kwlaikha. Chuja ukhwi norok. Ang khe tabuk chanai, eko ani tei kaisa chicken lollipop. Hwnkhe borok khe chaya, ang saichung chanai omo. Ba, amayo. Eko ani mama ang omo. Ayo. Lekha pora khe pao. Lekha pora khe pao. Tum phla tum sao. Chicken lollipop chakri norok bai malai sinai. Ma tongna. Hwnkhe ang momo tei kaisa tongkho. Bohok bukha, abo ang omo chanai. Amorok bohok sarnai ano nai tongo. Nai tongo. Chaya bohok thokya hinwi. Ma? Iko, iko. Iko. Haching ma. Ani ne, ani ne. Tama? Ai, no thang rang di tao kha. No rang sini na bo. Ang tola tong nang tola dia. Chabai ya, chai maya. Chabai se chai maya hinsa, aham hai borok. O kaisa video tang nangliya, nangliya kai hai, hai, hai kai. Nama tok bahan anti hai omo. Thago, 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 thago. Lilima. Koi, koi. Chakra bui khe. Khamsa nai to. Bang khaima khaima rang su to ye. Ang busu tension tong no phone simi. Ang no bai malai mung khusi wng tongo. Ang bisingo onek tension tongo. Ronde, ah, rong to ne. Ah, okini thang ne. Kasuk mai ai no. Amo hani buku lai lai kok sabai maya. Ya, ma, ya, ma. Kosala nang tini phung sare leng. Boto bujar mai kok bang lai. Hai khe ta lai sidi hamjago ang. Mithio. Hai khe ta. Ses khatam khe sakha. Ani momo hwnkhe ang chabai liya kaisa, dorma sensari rika. Omo hwnkhe chabai liya. Kisan bagwi. Ang omo sakni ang ekdom hamjakya. Ang chamaya omo. Thansa nai tak khe. Ho. Ayo, ayo, ma, kalai rikha tabuk. Oh, khoka. 190 taka. Chakhe nung tamo. Sa kether hai muthu. Bwskang khai de. Khai de. Tao rang di gana. Ang ta pura party mano. 500 taka. Moso di chips. Rang di paikha, thansa nai.